I ni fel Gwasanaeth Tân ac Achub, bydd ni'n cynnig lawer o bethau ar gyfer ein cymunedau ni, a un o'r pethau pwysicaf i ni'n cynnig yw i wneud ymweliad diogelwch iach. I ni'n cynnig bod ni'n mynd mas i 2 bobl yn y cymuned ni, a wedyn ni yn sicrhau fod negeseuon peryglon tân yn cael ei roi i'r bobl yn y gymuned, a ni'n gwneud archwiliad o'r tŷ i helpu bobl i ddod i ddeall sut mae cadw'n saff mwyn stopo peryglon tân, ond ni hefyd yn cynnig negeseuon eraill hefyd fel negeseuon atal ysmygu neu negeseuon o ran sgamiau i fod yn ymwybodol o sgamiau, a hefyd helpu bobl os maen nhw'n unig, teimlo'n ynysig, mae gyda ni negeseuon i roi o ran hwnna hefyd. Fi'n gweld fyna, ond fe, a mae hwnna'n iawn, mae ar costa gyda chi sy'n gret. Rhan o'r gwasanaeth yw bod ni'n dysgu i unigolion i gadw gwybodaeth meddygol neu am feddygyniaeth maen nhw'n ei chymryd mewn pot meddygol. Ac felly, os oes na unrhyw argyfwng wedyn ni, pwy sy'n dod i'r tŷ i helpu yn medru gweld wedyn ni beth sydd angen ar y person yma, jyst drwy fynd at y pot yma yn syth. I ni fel gwasanaeth, ni'n ymfalchio yn y ffaith bod ni'n gallu cynnig gymaint o bethau yn ddwyieithog. A pan i ti yn cael ymweliad, ni'n mynd i 2 pobl. Felly mae'n bwysig iawn bod ni'n medru siarad ac yn ymdrin gyda pobl yn y cymunedau ni yn eu iaith nhw eu hunain.